Upin, bosen nih di rumah aja. Kita jajan ke warung yuk. Wah, boleh juga tuh. Emang Ipin mau jajan apaan? Ipin mau beli permen Yupi yang bentuknya sapi, Upin. Wah, emang ada ya? Ya udah deh, yuk kita ke warung. Oke, ayo kita berangkat. Nah, Ipin, ayo dicari Yupi bentuk sapinya. Oke, Ipin cari dulu. No. Salah, Ipin. Ini Yupi Burger. No. Masih salah. Ini Yupi Bintang. No. Bukan, ini Yupi Beruang. Ayo Ipin, dicari lagi. Iya, Ipin cari lagi. Ya, benar Ipin. Ini Yupi bentuk sapi. Oke, Ipin bayar dulu. Betul, betul, betul.